Now beyond that, the Mi 10 Pro can also automatically detect which side is left and which is right. So even when you rotate the phone, uh, the, the system automatically detects orientation and adjusts for you. Again, another small detail. Now, dual speakers are usually only available in flagships. But even in flagships, the difference, again, is in the detail. Mi 10 uses 12/16 speakers. Now, what this means is that the speakers are 12 millimeters by 16 millimeters. Now, I know some of you watching this are doing the math. There is one competitive phone here with a 1310 speaker. I just want to point out to you that 12 times 16 is larger than 13 times 10. So even the largest of our competitive speakers is smaller than ours. Now the Mi 10 speakers are also symmetrical. What you see on this chart is that both our speakers are the same size. ก็เดี๋ยวย้ายมา What this YouTube means แทนนะครับ is you get a more balanced Facebook เหมือนจะแบ audio น experience. ไปแล้ว You can see that the competitive โดนแบนเฉย flagships เลย are not symmetrical, which means that the sound is not going to be as balanced as ours. อ๋อเป็นไลฟ์ In เพจ fact, มีปัญหาใช่ไหมครั because บ of these, DxO Mark for the third time gave ผ us มย้ายมา top YouTube score นะครับ in this area. So combining all these, the Mi 10 Pro gives you amazing video, amazing audio, and an amazing camera experience. All three rated #1 at release by DxO Mark. Now the Mi 10 offers a very similar experience. Speaking of tiny details, our front camera is now one of the smallest punch hole displays in the ใคร market. มาแล้ว It's tiny, tiny, tiny. พิมพ์มาหน่อยครับ Now, there are a lot of ways to approach the front camera situation. So why did we choose our solution? Because user experience is key for us. Now, what do I mean by this? Let me spend some time to explain this. First of all, clearly the solution in the middle, the big notch, is just too big. So let's remove that. But how do you compare a center punch hole, the one used by our competitive flagship model, to a phone with a punch hole on the side? How do you compare the user experience of these two phones? You see, we think about how people often watch and play video games, how people often watch video and play games. You do that by flipping your phone sideways, and the punch hole disappears behind your thumb when you do that. Now with a center punch hole, and I'm going to put the center punch hole here just so you get a sense. นี่พูดถึงเรื่อง You see, the experience punch hole นะค will รับ not be quite as Infinity complete. O นะก็ได้ครับหรือจะเรี So ยกอะไร it's ก็ได้ always about the details, the คือ small ของมี details. 10เนี่ยเล็กมากนะฮะเล็กจริงๆนะครับถ้าเทียบกับ Colors too, ยี่ห้ออื่นเนี่ย we've คือ actually เล็กกว่า made เกือบ great ครึ่ง strides. นะฮะ Both ถ้าใคร Mi ดู 10 ของ and Mi 10 Pro P40 ก็คือ feature คื the ออันนั้นใหญ่มาก #1 rated color reproductionเล็กนิดเดียว and management technology. What does that mean? It means that the colors are the closest you can get เสียง to เบา real ไป life. Now there's actually a measure for this, เสียงใครเบา and ครับ it's called delta E. To simplify this, a score under 3 means it is entry-level professional grade. A score closer to 1 means it's closer to real-life colors. อันนี้เป็นเรื่องของ Now จอ Mi 10 นะ Pro ที่ offers an amazing delta E เรียกว่า of less than Delta E 1.5. นะครับ You can compare ต่ำ this แค่ to our 1.1 competitors, น้อยกว่า which 1.1 measures ซึ่ง at iPhone 11 2.14. Pro Max เนี่ยสูงถึง 2.14 นะครับแล้วก็ Compared เรื่อง with ของ other contrast flagships, นะครับที่ we เป็น offer 5 ล้านต่อ 2.5 1 times เทีย better บกับ contrast, iPhone equivalent 11 Pro brightness, Max ที่ and much closer to 2 real-life colors. เท่านั้นนะครับ This is very useful for แล้ว creatives ก็ and เป็นเรื่อง photographers. ของ But really, I think it's for everyone. การดีไซ This น์ includes นะครับ people who like to buy clothes and makeup online, ตอนที่ดีไซน์ where เป็นเรื่องของ the สี nuances of color is actually very important. But also it's for people like me who just like to have better colors on my phone. Now, speaking of colors, the Mi 10 series comes in some great ones. Here is the Mi 10 Pro in a smooth matte solstice gray. สีเทานะครับ The Mi 10 Pro also comes in a matte alpine white with gold accents. This is actually the one I'm using right now. The matte finish makes it even more grippable and very resistant to fingerprints. And it has a very
luxurious sort of look to it. Now that was the Mi 10 Pro. Mi 10 comes in coral green. Coral green นะ is ครับ super สี unique. เขียวนะ So ครับ when you take it out of your pocket, it's sure to get ผม noticed. จำไม่ได้ว่าเดี๋ยวเช็คก่อน It also comes in twilight gray, which features a gloss เหมือนสีขาว exterior จะเพิ่มมาหรือ that เปล่า really captures light อ๋อ very ใช่ well. สีขาวมันเป็นรูปโปรอยู่แล้วนะ Look at this. ใช่ใช่ใช่ So here are the Mi 10 Pro and the Mi 10 in all 4 colors. Should we show them to you live? Okay. ไม่ได้เตรียมกันหรือเปล่า This is the Mi 10 Pro in Alpine White, and so is this gray. For those at home, this is the time to screenshot. สองรุ่นนะฮะ Okay, thank you. And this is Mi 10 in coral green and twilight gray. คือสีหลังของเครื่อง Xiaomi มันถ่ายรูปไม่ค่อยขึ้นครับ Now, please make sure you check them out in person when the opportunity arises. คือมันถ่ายยากมาก ไอ้ Redmi Note 9s นี่คือถ่ายมันกลายเป็นสีฟ้าแล้วที่มันสีเขียวนะครับ เขียวอมฟ้ามัน Now, ถ่ายแล้วthis will not be a flagship without speed. โดนแต่งสีไปนะครับ Mi 10 is faster, better connected, cooler than cool, and more powerful than ever before. Part of what makes it so incredible is the Qualcomm Snapdragon 865 chipset. It has a unique 1+3+4 architecture with the red core, the high-speed red core, achieving speeds of 2.84 gigahertz. The mid-speed, 3 mid-speed cores, and the efficiency cores, which are in light blue. It has the ability to run เป็น smoothly. Cortex A77 นะครับ มันจะมีคอหนึ่งที่เป็นคอ Also, for a คอหลัก hardcore นะครับ fans, this ก็คือ uses the ความแรงอยู่ latest ที่ A77 2.84 architecture. GHz นะครับ Unlike some other 5G L2 chipsets เนี่ยมี that ถึง recently launched 512K in the market, คือ which use one from the previous generation. งานอะไรที่มันเหมือนเวลาเราเปิดแอปอะไรเงี้ย It is 25% ตัวหัว faster and ที่เป็นหัวหลัก offers เนี่ยจะ support ทำงานหนั for ก the นะค new รับ network เป็นคนทำ technologies, งานหนักหลักๆเลยครับ 5G and Wi-Fi 6. อันนี้เป็นเรื่องของ Now, สเปค AI ในเครื่องนะครับ performance has Wi-Fi also 6 doubled นะครับ since เป็น the previous generation. มี And Wi-Fi overall, 6 นะฮะ power มี efficiency has ผม increased เปิดดูส by ไล up ด์ดี to กว่า 35%. For the first time ever, this features an updatable GPU drivers on mobile. This is an amazing flagship chipset by Qualcomm พูดถึงเรื่องของ and การ definitely worthy อัป of เกร its ดได้ flagship นะครับ ของ status. ตัว GPU Now, นะ in ครับก็ order คือ to น่าจะเป็น keep การ this beast อัปเดต cool, ตาม we've added an advanced เขาเรียก liquid เฟิร์ม cooled แวร์ system นะครับ ที่ with เมื่อก่อน multiple มี layers 10 Pro of graphite ต that อน helps to รุ่นแรก disperse นะครับ the ที่ได้ heat more Antutu evenly. ไม่ถึง 600,000 นะแล้วก็ This can รุ่น reduce 2 ก็คือได้ device temperature 600,000 ส by บาย up ๆ to นะครับ 10.5 degrees Celsius. So this แล้วก็ keeps มา our ที่ Mi เรื่อง 10 ของ series fast, Liquid Cooling 2.0 นะครับ and calm, ready for anything. For the first time ever, we are offering LPDDR5 as แล้วก็ standard in เรื่อง the ของ Mi 10 series. LPDDR5 This is นะ the ครับ fastest RAM available in the market today. What this means for the average user is faster performance and increased power efficiency. For storage, we are using up to 256 gigabytes of ก็เป็น UFS รุ่น 3.0, RAM 8 ROM which 256 นะครับ แสดงว่ารุ่น RAM 8 256 มีแน่นอนนะฮะ So all these แต่ว่า combined ราคาจะ has เท่าไหร่ earned the นะ Mi 10 Pro ใครอยากได้ a 512 top นี่สงสัยจะอ Antutu ด benchmark นะครับ score เพราะว่า of 602,000 มาแค่ at นี้ the time of นะ launch. ครับ 602,000. ค้างอีกแล้วเหรอ อย่าค้างบ่อยตกใจ Now, to give you a sense, I remember when we launched Mi 1 on the 16th of August 2011, many years ago. Now, back then, we were very proud of hitting อันนี้คือ Antutu นะครับ an Antutu score of below 10,000. 6,2,610 So we've gone from 10,000 to 600,000. แต่ว่าถ้าอัปเดตลองไปเรื่อยๆผมว่าน่าจะได้เพิ่มเรื่อยๆเพราะว่า It's incredible how far we've come.
ที่เขาบอกเมื่อกี้คือ GPU มันคอนฟิกเพิ่ม Now, ได้นะฮะ device speed isn't much use if you're limited by your network speed. On top of 5G, we've included Wi-Fi 6 for the very first time in our phones. Now, this offers max Wi-Fi speeds of nearly 3 times faster. It improves performance in high traffic areas, for example, in a crowded office or in a popular coffee shop. It also allows you to connect to more Wi-Fi 6 devices, นะครับ making it the perfect step for your evolution towards your own smart home. Now, why is Wi-Fi 6 so special? We would like to take a few moments to explain this. It really is because of a few new technologies. Now, the first we're going to introduce is something called orthogonal frequency division multiple access. It's a little bit of a mouthful. So let's call it OFDMA. อัน Now, นี้เรื่องขอ basically, ง you can compare this to how a truck does package delivery. In older Wi-Fi standards, this is the graphic in Wi-Fi the 6 bottom. อยู่เลยนะครับ One truck can only carry one package to ผ one มบอก place. เลยแล้วว่า Under Wi-Fi 6, which is the one at the top, one truck can carry multiple packages to multiple places. คุณโชว์เนี่ย This means that more data is transmitted in a นำ shorter เสนอ period of time. ได้ดีกว่าหูเว่ยเมื่อวานเยอะครับ Now, secondly, Wi-Fi 6 minimizes Wi-Fi conflicts with neighbors and ก็ coworkers. ยังโม้เรื่อง Wi-Fi 6 อยู่นะครับ How does it do this, and why is this important? น่าจะเปิดตัว What Wi-Fi 6 does is that it automatically มี tags router ด้วยหรือ each เปล่า device with a color and ignores others. พูดมาขนาดนี้ This แล้ว means that your device doesn't have to spend as much time checking for conflicts, and this frees up time for data transmission. Now, third, more devices can now transmit on a single channel. Now, we have a little bit of a graphic to show you this. เป็นสไลด์ของเรื่องของ MU It's like driving on a 5-lane MIMO นะครับ highway ก็คือมัน versus ติ driving on a single-lane highway. มันติ use So with all นะ these, ครับ ก็คือ Wi-Fi 6 is definitely the new มันจะมี generation อยู่ of 8 ช่อง wireless สัญญาณ technology. นะครับ And ของ together, Wi-Fi 6 เพราะ this ฉะ will นั้น give you a มันจะ faster สามารถใช้ and ได้ better Wi-Fi หลาย experience. device มาก Now, กว่า combining Wi-Fi 6 Wi-Fi and 5 นะครับ 5G will connect our smartphones and Wi-Fi our 6 smart homes 2.4 like never before. Wi-Fi 6 It will 5 เนี่ย bring ธรรมดา us เนี่ยแหละ closer to seamless integration, and you can take your time and you can create your own AIoT super internet at home. So to help you do that, เราเตอร์มา we'll จริง be นะฮะ launching the Mi AIoT router AX3600. This is our first Wi-Fi 6 router, and it will be available to you very, very soon. This router is perfect for AIoT. It has a dedicated AIoT antenna, which is the one in the middle, and Wi-Fi chip, which allows for automatic discovery of IoT devices. Now, it supports one-click configuration, so the user experience is very good. This router can also support up to 248 devices. Now, versus about รอ 64 ราคาครับ devices คือส in เปคน่า most จะรู้กันอยู่แล้ว competitive นะฮะ models. ถ้าถูกก็น่าสนนะ It's going to be available ร้อย at just สิบเก้า 119.99 จุดเก้า euros, เก้า120 ยูโร making it, as always, an amazing product at an honest price. Just to give you a sense, other Wi-Fi 6 routers cost 3 Okay, times Google. more than this on average. 120 Now, for ยู those โร of เป็น you กี่บาท who want an even better price but are not ready for Wi-Fi 6, we're offering a similar Wi-Fi 5 variant 4,285 บาท starting at 33 just สตางค์นะครับ 49 euros. แล้วก็ตัวนี้นะครับ This is AC also a great 2350 นะครับ แค่ But back to Mi 10. Let's talk about power. 49.99 ยูโรเท่ากับกี่บาท Over the course of the last 2 months or so, I've been largely working from home. Now, I think I've participated in probably the world's largest work from home experience in the world ใช่เหรอ up until now. Today, unfortunately, a Okay, lot of our Google. friends watching this are facing similar circumstances. 49.99 So ยู I โร want เท่า to กับ share กี่ my บาท own experience. What has been very critical for me working from home 1,785 over นะ these ประมาณ last นี้ 2 months แต่ว่าตัวถูกไม่รองรับ Wi-Fi 6 enough นะครับ power to last through 8 to 10 hour Zoom calls every single day. หมายถึงเรื่องแบตเตอ But รี่ no นะครับ battery lasts forever. What Mi 10 series can do is that it offers you very, very fast charging speeds. Mi 10 Pro has an amazing 50 watt wired charging. นะครับ 50 วัตต์ ชาร์จสาย
30 wireless นะครับสำหรับมี Now this is 10 Pro one of the very fastest Pro charging อย่างเดียว speeds นะครับ available. What it can do is that you can charge your entire device in just ไม่น่ามีใคร 45 ไม่น่ามีใคร minutes. 45 minutes. สน That's ใจ from 0 to 100%. แล้วนะครับ What this means สอง is รุ่น that นี้ you คื can อ fully charge your คือ phone พร้อม while you're watching one รอแค่ราคา of a football game. แล้วก็ Now how จบ about เล the ยเพราะว่า Mi สเปคน่าจะอ่านกันมาเป็นเดือนแล้วนะ 30 watts wired charging. ก็เป็นชาร์จเร็ว We're gonna do 30 วัตต์นะครับสำหรับมี some chart for you in a 10 นะ bit ครับ to show you how it compares with other competitive flagship models. But this is already much faster than most other flagships in the market today. And for those of you who prefer wireless charging, which by the way, wireless charging is a very real use case when you're working from home. wireless charge นะ 30 ครับ watts wireless charging. 30 วัตต์ This is a huge leap forward, not only for us, but the entire industry. What this can do for you is you can go from 0% to 100% battery life in 65 minutes. 65 minutes. So this means you can fully charge your phone in the time you are having lunch between your Zoom call meetings. It's an amazing experience. Now, of course, we also believe in sharing. So we've included reverse wireless charging. This reverse wireless charging can be used to charge your own accessories, like your headphones, your mouse, but it can also be used to charge your friends' smartphones. เป็นเรื่องของ wireless fast Now you charge ด้ว pair ยนะครับ that with a wireless 4,500 reverse to reverse charge 4,780 นะครับ milliamps battery, and really what you have is one of the best flagship available อ๋อ for คนมา working ดู from เยอะแล้ว home. เนาะนะครับ ก็ Now to make this better, unlike เหมือ our นสไลด์เลย competitors, we ที่ชาร์จ didn't แกนนะ even ฮะ cut corners with our inbox charger. We've included a 65-watt charger for your Mi 10 Pro. ที่ชาร์จแกน Now this is a great charger for not just your phone, but your laptop and your gaming portables. 3 ลูกนะครับ So you can see both Mi 10 แต่ and Mi ว่า 10 Pro in จะ this ถ่าย chart ที่ชาร์จแกน offer better wired ด้วย charging, แน่นอน better wireless charging, พูดไปอย่างนี้ละ a better inbox charger, by quite a long shot. If you look at competitor products, Mi 10 and Mi 10 Pro are really beating them here by quite a large margin. So no สไลด์นี้ไม่มี compromise. นะครับ สไลด์นี้ตอน This is the best จริง flagship experience 20 when you're working เอ็ด from home. 20 อยู่ยังไม่เปิดใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด Now this is the insight of one of the best flagships in the market today. The best video, camera, and audio experience. It carries Snapdragon 865 with Wi-Fi 6 and 5G connectivity. It has the fastest wireless charging, wired charging, and a 65 inbox charger to bring you the best work from home flagship experience. เขาชอบพูดเรื่อง work from It's home not all. เออ Like I said just now, there are always some details to amaze you with our Xiaomi products. Now in the Mi 10 series specifically, I want to share something that I personally love. You see, because we have added the X-axis linear รวมถึง vibration model, มอเตอร์สั่นนะฮะ this phone has a very sophisticated vibration when you type long emails and when you game. The haptic feedback is amazing. We spent a lot of effort to tune this to give you the best experience when you're typing on your phone. This is one of the best experiences I've had on a flagship phone ever in terms of typing. So I hope you can find more details like this in your Mi 10 series when you get one in your hands. To sum up, let's take a video to see what the Mi 10 series is all about. มันจะโดนลิขสิทธิ์ไหมไม่น่าเนาะถ้าจำไม่ผิด ผมต้องพูดขัดไปด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะโดนลิขสิทธิ์นะฮะไม่ต้องตัดพื้นหลังก็ได้ ผมว่าผมปิดหน้าผมไปเลยดีกว่า ผมรำคาญเหมือนกันต้องคอยพูดนะครับไม่งั้นเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ผมจำได้ว่าตอนนั้นผมอัดคลิปที่ตอนเปิดตัวมี10 จีนนะฮะโดนลิขสิทธิ์ไปนะครับทีนึงนะฮะน่าจะเป็นตอนถ่ายวิดีโอ
วิดีโอไอ้ซูเปอร์สโลว์มาไอ้วิดีโอ 8K มั้งนะครับโดนลิขสิทธิ์ไปเรียบร้อยเลยปิดหน้าตรงไหนวะเนี่ยปิดไปแล้วนะครับจบวิดีโอ Xiaomi. The Mi 10 Pro has achieved the ส triple ไลด์ crown on DxO Mark ranking. DxO Mark ยังไม่ประกาศนะครับที่ Number 1 for camera ของ and P40 number 1 in กับ audio. P40 Pro นะครับ Now this is a huge achievement for us and something we've เพราะ been ฉะนั้นตอนนี้ working and pursuing over the last few ก็อย่าง years. ที่หนึ่งนะครับ But we will not stop here. We will stay dedicated to constantly improving products for you, our users. Last, let's talk about sales and availability. Taking a look at their core เรื่องของ specs side by side, การ you ขาย see นะ both ครับ Mi 10 and Mi 10 Pro feature a 108 megapixel quad camera with identical primary sensors. Now the Mi 10 Pro features a slight upgrade, a telephoto sensor, but both still offer an amazing photography and video experience. Mi 10 Pro offers better charging, but Mi 10 features a slightly larger battery. Now I want to explain this. This is because of limited physical space. When we increase charging speed, we are forced to slightly reduce battery size. When we increase charging speed, we are forced to slightly reduce battery size. So what our engineers have done is to give you the best charging experience in Mi 10 Pro while keeping an impressive 4,500 เขา milliamp battery. อ้างว่าถ้าแบตเตอรี่ And let's ถ้า compare that ชาร์จยิ่งเร็ว with ก็เลย all the other premium ทำให้ flagships in the market today. มันต้อง What we've ลด done ขนาดแบต is เตอรี่ to ลง check นะ off ครับ where we are similar or better in terms of specs. Now, what you can clearly see here is that Mi 10 and Mi 10 Pro ผม holds เปิด up ทุกคน and รอเล beats ย competitor devices that price at up to 1,400 euros. Now, the competitive models fall behind in many areas, such as camera, charging, inbox charger, so on and so forth. So considering all of that, our prices will start at 799 euros. 999 ยูโร เท่ากับ euros กี่ for บาท Mi 10 Pro. These are the มี best 10 prices Pro so far นะครับ for devices of this caliber 35,694 บา in ท the market today. 799 ยูโร We เท่า made กับ it กี่ our บาท goal to make Mi 10 series as accessible as possible. มี 10 นะครับ So with the help of our 28,548 partners, บาทนะครับ we'll be อันนี้ offering ราคายูโร the Mi 10 series ราคา through ไทย more อาจจะถูก channels กว่านี้ than ever อาจ before. จะถูกกว่านี้นะ In ครับ Spain, ไม่ both มั่นใจ devices will begin pre-orders starting on the 1st of April. ขาย And sales will 15 begin on the 15th from a variety of partners. 15 เลย Now นะครับ please pay attention to the pre-orders. Pre-orders will receive a bonus gift of up to 100 euros. And this box will include our latest Mi True wireless earphones too, แถมหูฟัง This is for มี wireless Italy, earphone which will come 2 with some นะครับ หรือ มี amazing Air 2 pre-order gifts ห as รือ well. So please จะ look เรีย out ก for ว่า the มี pre-order Air dates. 2 อะไรก็ได้นะครับ มันคือไอ This ตัว is ที่ for ผมเคย France. รีวิวไปนะครับ Again, with great pre-order gifts. ถ้า pre-order นะครับ Germany, where pre-order gifts include the TV and my favorite metal luggage. Finally, for the Benelux region. We will also be sharing information on other regions' availability through our official websites very soon. I want to say here that we will do our very best to make sure that even in these difficult times, we will hold to these dates. However, because of special circumstances, if there are any delays, we hope for your understanding as well. Taking one final moment to compare Mi 10 and Mi 10 Pro to competitive premium flagships. Not only do we offer you the best price possible, but also the best specs แก็บ possible. ระหว่าง 2 รุ่นก็ 7,000 Leading เท่ากับ camera, เท่า processor, กับ charging and charger, มี 10 Pro and the best มี 10 dual กับ speakers มี 10 Pro ที่ experience. จีนเลยนะฮะ This is easily the best work from home flagship available today. So this is the Mi 10 series. With the leading 108 megapixel quad camera, 5G ready Qualcomm Snapdragon 865,
The best work from home คือถ้าเข้าไทย computing ช้า experience นะครับ มัน with มันยั some งมี of ห the ลายรุ่น fastest charging speeds ever รอ and แล้วนะฮะ top-rated dual speakers. Are you excited? ผมไม่รู้ว่าเขารออะไรเหมือนกัน I'm sure you are. 2020 is going to be the year of 5G for everyone. As I said, we'll be launching 3 new smartphones today. มาแล้วครับ All of ตัว them ที่ 5G. รอกัน ตัว And the สี third ด of those is going to be the Mi 10 Lite 5G. ำมี 10 Lite 5G You see, our goal with this smartphone is to make 5G more accessible. Mi 10 Lite 5G was designed to help you create, share, and enjoy your life. With a video experience built with creators in mind, it includes features like Pro Mode, Shoot Steady, and our new AI dynamic skyscaping, which allows you to set unique background filters on your videos. Now, those are perfect for social media posts. It's going to be available in 3 colors: white, gray, and green. And part of why we call it light is because it literally is light. Weighing at just 192 grams, this ไม่ถึง device 2 ขีด is นะฮะ perfect for an on-the-go lifestyle. แล้วก็บางแค่ 7.98 We've นะครับ powered it with Qualcomm's quasi-flagship Snapdragon 765G, which offers smooth speeds and 5G connectivity. Snapdragon 765 นะครับ Alongside the great จอ processor, 6.57 we've นิ้ว also included an กล้อง in-screen 48 ล้าน fingerprint อันนี้ sensor, Redmi Redmi K a 48 megapixel quad camera, and high 5G capacity แล้วปะ battery. Stacking up with what we've shared today, we can see that Mi 10 Lite 5G keeps up with certain flagships costing up to 1,000 euros. You see, with 5G support, bigger display, more megapixels or more sensors, and a bigger battery, this device holds itself up to certain premium flagships. But as we said, the purpose of this device is to make 5G accessible. So it needs to have an accessible price, right? This is why we are going to be pricing Mi 10 Lite 5G at just 349 euros to start. อื้อหือ Thank you. 39 Availability ยูโร will เท่า begin กับกี่ล้าน May. Similar or better specs at less than half the price. Ladies and gentlemen, this is the Mi 10 Lite 5G. Of course, this device isn't the same as our Mi 10 or our Mi 10 Pro, but it still offers 12,474 impressive บาท specs like 9 5G สตางค์นะครับ connectivity and the ราคาโดยประ Qualcomm มาณ Snapdragon ราคาที่ยุ 765G. โรปนะครับ Now we think this sets a new standard for 2020 5G quasi flagships. Please stay tuned for more details. ยังไม่ขาย We've talked a lot about smartphones today, but as you know, our dual AIoT and smartphone model makes us different. เออ For those of you who don't know, we're actually one of the world's largest consumer IoT platforms globally today. We have over 213 million connected devices outside of smartphones. Now, in the new 5G era, the interconnectivity between phones and IoT devices will be more important and better than ever before. So to help you take full advantage of that, we'll be offering you something big. Any guesses? That's right, the 65-inch Mi TV นี่ 4S. TV 4S นะครับ Now let's quickly go through some details. The design features a premium metal body. It's gorgeous and strong, like you. ช่วยอัปเดต Netflix ให้ It's built มี for TV form and 4S ด้วย function. ครับ It includes metal legs to keep it upright, but it's also wall mountable, with a profile that suits nearly every home. I wish this were my home, by the way. But more importantly, how about image quality? The Mi TV 4S offers 4K support and also gives you HDR10+, which is a combination that offers crisp, dynamic, and vivid imagery. Visually, the Mi TV 4S 65-inch is incredible. And also from an audio perspective, it has dual speakers, Dolby Audio,
and DTS HD, which makes this both a winner to your eyes and your ears. Now, Mi TV 4S offers access to many content providers, so content is not going to be an issue. It also gives you access to the Google Play Store, so you can download whatever you need to make the most of your experience. Now, for convenience, the remote control features a voice control button. I want to spend a bit of time talking about this because it is one of my favorite things about this controller. You see, once you use voice search to search for content on your television, you will really never go back to typing with a remote เป็น control, รุ่น which is a คน terrible, ละ terrible รุ่น experience. นะครับ ที่ขายในบ้านเราใน This ที่ also ร้าน comes ฮิ้ with ว a ๆเข้ามา built-in มันเป็น Google รุ่นของฝั่ง Chromecast, รัสเซียนะค so รับ you can cast or mirror มันจะไม่มี Mi 10 Netflix display นะครับ easily. แล้วก็รีโมทจะเป็นรีโมท For คล้ายๆ connectivity, กับ Mi TV มีบ็อก 4S ที่ไม่ has มี three ไมค์นะครับ HDMI แล้ว and ก็ไม่ three มีปุ่ม USB Netflix ports, นะครับ and of course has an อย่างอื่น Ethernet มันก็หมด port and supports Wi-Fi. นะครับ เดี๋ยวจะง It's ง an กัน เดี๋ยวไป amazing ซื้อ product. ใน Shopee I ใน can use Lazada one มา at เสร็จ home, ปั๊บ and it's perfect ก็ for เจอว่า family เฮ้ย มัน events ดู Netflix ไม่ or ได้ for those long อันนี้ movie marathons บอก at ไว้ home. ก่อนนะครับ Now, ส่วน in terms of pricing, การใช้งานด้านอื่นนั้นไม่มีปัญหา it's อะไร going to be นะครับ available early bird starting at just 549 euros. 549 ยูโรนะครับ It's an incredible price. ผมพิมพ์เอาแล้วกั The น Mi ขี้ TV เกียจพูดนะ 4S will be available at Mi stores starting this June. เกือบ Please look out 20,000 for it. นะครับ Now we've got another killer product for you now that spring is here. Beyond pollution, some of you may be worried about allergies or pollen in the air. Now for that, we're introducing the compact and ตัว powerful นี้ขายในบ้านเรามา air สักพัก purifier หนึ่งแล้วนะฮะ 3H. รุ่น This 3 แบบ device ฮีป้า packs with a true HEPA ป้า filter. นะฮะพูดให้ถูก It eliminates 99.97% of harmful dust particles. That's nearly everything. It's very efficient, and it purifies 45 square meters of space in just 17 minutes. Now you can adjust your settings with just a tap on the smart OLED screen. And by the way, you can also check out your PM 2.5 levels right there. So it's very convenient. If you look at competitor prices, what you see is that for anything that has anything close to what we're offering, prices are usually start from 300 euros all the way up to 357 euros in Europe. นี่ก็จะเป็นตัว Now, ที่ Mi Air บอกได้เลยครับว่า Purifier บ้านเรา will be available มือถือจะเท่าไหร่ เพ at ราะว่า just 179 euros. 179 ยูโร Amazing product, honest prices. Now it's pretty clear that from both a tech and a price 6,400 perspective, บ้านเราขาย only one ราคา model เปิดตัวอยู่ here ที่ has the 6,000 advantage. นะฮะ Higher เพราะฉะนั้น CADR, which is clean air มือถื delivery อก็ rate, คงอาจจะ and OLED มีโอกาสที่จะ display ถูกลง and more หน่อยนึง efficient power usage. นะฮะ แล้วก็ Of course, หรือ the เขา best จะไป price. ยัดของแถมเพิ่ม อันนี้ Now, if แล้ว you're แต่ looking for your first, or แล้ you're วแต่ looking to เขาจะ upgrade your ทำ air นะฮะ purifier, this one here may be the right one for you. It will be available through a variety of channels with dates to come very soon. ไม่น่าเชื่อว่าตัวนี้เราขายก่อนเขา Now, with all these products, you may be 2-3 เดือน thinking เลย about นะครับ how to make your home smarter as soon as possible. Now, if you're thinking that, we've got something perfect for you. A bundle of all the 3 smart products we have launched today: the air purifier, the Mi TV 4S 65-inch, the Mi AIoT router, and we'll throw in a smart light bulb that you can control with a smart home. So you can start your smart home experience at just 699 euros, which is the same price you will pay for a competitive television from another brand. Now all these can be connected to our AIoT app to give you a very มี seamless user บันเดิลด้วย experience. นะ700 เหรียญ And now, 700 finally, ยูโรนะ one more thing. Listen smart with Mi True Wireless earphones too. มี We've improved มี the True True Wireless Wireless design, Earphone and they're 2 built นะ for ครับ excellent sound and convenience. And of course, รุ่นที่ the best price possible, starting at just เขาไม่ 79.9 โฆษณาเรื่อง LHDC นะครับ เพราะว่าเหมือนมี10ก็จะใช้ไม่ได้ So these are the 3 ต้อง fun รอลอง phones we've อัป launched เดต today. นะครับ เพราะฉะนั้น Mi 10 and Mi 10 Pro, the ก็ world's รอกันนิ best ดนึง work from home smartphone
with amazing video, leading camera, and the best charging experience. We've also launched the Mi 10 Lite 5G, making 5G more accessible. Now, beyond that, we've launched 5 amazing AIoT products: the Mi Air Purifier 3H, 2 AIoT routers, the Mi True Wireless Earphones 2, and our 65-inch Mi TV 4S. 8 killer products and 8 honest prices, allowing everyone in the world to enjoy a better life วันนี้ through เปิดตัว technology. 1 2 3 4 5 6 7 8 ชิ้นนะครับ Now this concludes our presentation today. But please เดี๋ยว make ผม sure บอก you ไว้ stay ว่ามี online อะไรขายแล้ว to นะ check มี out ทู an น unboxing video Earphone 2 มี from ขาย one of แล้ว the นะครับ world's แอบ leading ขาย tech เงียบ experts ๆแบบไม่เปิด MIT ตัวนะครับ friend, Mr. Jonathan มี Morrison. Air Purifier 3H มี Thank ขา you, ยอยู่แล้ว everybody. นะครับ Thank you ที for your วี attention ค and ง your ยัง time. ไม่มีขายนะครับ Please stay safe in these แล้ว extraordinary ก็ times, and I hope to see you soon again. IoT นะ Thank ครั you. บ ไอตัวเราเตอร์2 ตัวนั้นก็น่าจะยังไม่มีขายหรือถ้าขายแล้วก็ลองไปดูที่ช็อปนะครับแต่ส่วนมี10เนี่ย Thank you. Hey, why are you still filming this? Let's go. Let's go. Unboxing with Jonathan Morrison. Let's go. That's the best relative price point compared with any other flagships that's comparable to ours. So we are not deviating from our mission. It's just that because this is such a premium phone, which honestly just costs more to build, it is relatively compared to our other devices higher, but compared to everybody else in the market, we still have the best. We still have the best price for the value that you're getting. Yeah, that definitely kind of makes sense, just packing this thing full of features, having it be the top tier option. With that though, I've seen this question come up everywhere, and that's will this... เป็น Yo guys, Jonathan here, got some quick impressions on the brand new Mi 10 and Mi 10 Pro from เขาทำอะไร Xiaomi. ของ They เขา both share a lot of similarities, but they're also jam-packed full of features. For starters, both are really pretty looking phones. I'm นี่ not เป็น sure which unbox color นะ I'll ครับ prefer most, but either way, they both look really good. They both feature a Snapdragon 865 with some advanced cooling to take advantage of all that power. They're both 5G ready. They both share a near 6.7-inch beautiful 90Hz curved AMOLED display, which translates to a super fluid, smooth experience. And potentially the craziest feature on both these phones is the 108 megapixel quad camera that shoots up to 8K video. Now the camera configuration on the Mi 10 and Mi 10 Pro are slightly different. The Mi 10 has a dedicated macro lens for those close-up shots, whereas the Mi 10 Pro has 2 different telephoto lenses at different focal lengths, so you have a series of different options. In terms of battery life, both pack massive batteries inside, so you have no problem getting through a full day. The Mi 10 has ก็เดี๋ยววันนี้น่าจะแค่นี้ก่อนนะครับผมขอไปอาบน้ำไปกินข้าวอะไรก่อนนะครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับคราวหน้าเดี๋ยวผมจะไลฟ์2 ที่แล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยว Facebook บินเดี๋ยว YouTube บินไม่ไหวนะครับมี10เขาให้สปอยได้ไหมน่าจะไม่เกินกลางเดือนหน้านั่นแหละครับส่วนจะมีรุ่นอื่นเข้ามาอีกไหมก็น่าจะมีนะครับแล้วก็ใครรอ Poco F2 ใครรอ K30 นะครับไม่รู้เหมือนกันว่าเข้ามาเป็นชื่ออะไรแต่อาจจะเข้ามาทั้ง2 รุ่นผมก็ยังงงๆว่าเขาจะแบ่งรุ่นกันยังไงนะครับแล้วก็มี10 Lite เท่าที่เช็คมี10 Yeah, the world is definitely crazy มี right now. 10 Lite เนี่ย We're staying safe, we're staying inside. Hopefully you are as well. มี10 Lite เนี่ยคือไม่ใช่ K30 5G ด้วยนะครับเหมือนเอา เหมือนเอา K30 มาเปลี่ยน Yeah, so I realize we're supposed to be เป็น inside CPU right now, but before things got as crazy as they are, ใช่ไหม I was having a lot of fun with Night Mode 2.0, especially because that works with ค the ล้ายๆอย่างนั้นนะเพราะว่ากล้องแค่กล้องแค่ together give you some really cool results. กล้องแค่48 ล้านนะครับแล้วก็แบตแค่ 4,100 ถ้าผมจำไม่ผิดมัน Especially right คือ now, I think as resources are limited, if you're ใช่ looking ไหม to shoot มัน video, the ไม่ใช่ easier it is to do that on your เป็น phone. เหมือนกับทำมาใหม่เลยนะครับสำหรับมี Then 10 from there, just being someone Lite who loves tech and นะค video, รับ I think it's hard not to be แต่ว่า excited มันก็ about ถูกกว่า 8K video recording on a smartphone. กว่า I know a ตั lot ว of people are probably going to say that's เขาเรียกนะ overkill, but for me, it's more about the flexibility ตัว and what you can do มี with 10 that กับ in มี post. 10 Pro We kind of saw ถูก that เย with อะเลยฮะ 4K, where if you หมื่น worked กว่า in a บาท 1080p ก็ project, you had the ability to reframe, น่าสนใจ almost นะครับ have เดี๋ยว two ทีนี้ different ก็ต้องไปดู camera ที่ angles with เรื่อง one กล้อง phone. นะครับ So with that, it kind of gives us that flexibility, but in a 4K project. And on top of that, you also have the ability to potentially extract a still from a video, which is awesome.
So the video features are packed. Huge thumbs up there. I do have one question for โอ you, เค though. I think a งั้ lot น of เดี๋ยววันนี้ people ผม also ขอ would ตัว like ก่อน to นะ know, ครับ and that's ไว้ why is มี the งานเปิด price ตัว on the ไหน Mi 10 Pro อีก higher เดี๋ยว than it usually is for a มาเจอ Xiaomi กันอีก smartphone? นะครับ วัน Well, นี้ Jonathan, ส I วัส think it's a ดี great ครับ question. As you know, the mission of our company is to deliver amazing products at honest prices so that everybody in the world can enjoy technology.